Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Allah o canlının nerede yaşayacağını ve nerede toprağa verileceğini bilir. Çünkü bunların hepsi apaçık bir kitaptadır. Hanginizin daha güzel iş yapacağınızı sınamak için arşı su üzerindeyken gökleri ve yeri 6 günde yaradan O'dur. Eğer sen onlara kuşkusuz siz öldükten sonra diriltileceksiniz diyecek olsan, o inkar edenler elbette bu apaçık bir sihirden başka bir şey değildir diye karşılık vereceklerdir.